siis. Nüüd lindistab. Ja millega mind asju koerin üles? Vasaku. Vastiga liiduti. Ja parem lõik oli taskulamp. Ja midagi muud ei ole. F on ka taskulamp. Q ja E on suumised. Mitte, et sellest absoluutselt kasvab. No, kui sa tahad lähemalt näha, mitka nägu tal on? See ikka väga tahata nägu. Põrjalt. Jah. No, siin on üks video sellest toas. Ma ei usu siin. Mõistlik. Ei, ne peab kohanema. Muidu sa pärast ei juba ära joostuvad. Siin on ka üks. Sa varjund nagu... Selja taga. Liikuma seda stuumis. Lihtsalt ütlen, selja taga. Looking for the forest. Miks ikka tahan? Võetad selja. Go far. Nüüd tuleb. Spot. Eks? Eks seal on siit. Nii palju valikuid. See on see free roaming, sandbox game. Eks siin on see? Ei ole. Topic. See on. Oppa, ei. Seal tuli. Okei, tal on varem tulnud kui ever varem tulnud. Esimese juures. Ta on nii pista. No mida te mängite seda jälle vä? Ta peab pärast igat, mängu need lihtsalt tagasi. Päris ketchupit täpselt sama moodi. Just. Kaugus on veel vaja. Andres ei ole midagi jälle siia. Ei ole hea. See on nagu, see on nagu spaa natuke. See on rahustav, lõgastav. Oh, see oli nii põnev koridor, mille sa üles leidsid. Nii tühi. Oppa! Ma olen 300 korda selt koridorist läbi kõndinud, nagu miks see nüüd mainimise väärne oli. Sest et ta leidis selle uuesti üles. Okei. Või, no võiski. Kas üles tõesti ei ole escape, kui siin ei ole sisse pasuksi? Jah, sest peategelen pani selle täiega kinni, et kleinuke mees ei saaks sisse. Kleinuke uks ei ole. Selles on see, võistaks umbes, kui uksed oleks parkeerud, aga uks ei ole. Aa, ne tuli liftiga. Aa, mis kõige. Aga liftil ei ole seda. Kutsumis nuppu. Jaa, aga teiselt poolt peab lahti ikka tulla. Viis. Ja viis. Sina
teisele poole, et ta hakkab talle kutsikas inimedega kallutama oma pead. Ukse. Ja jääb ukse, lihtsalt mõtleb, et see läheb lahti. Sa, me oleme tupikus. Kõik on väga allasti. Okay, ma ei tea, mida me tegema peaks. Vaduks, ta ei saa liikuda ukse juurde. Kui sa oled hulluks, kui sa liiguga vaatad. Sa ei vaatada poole, jooks veel. Oh my god. Ja. Yeah. Perfect escape. Ta on väga palju seal. Äkki me seletab liiga palju, äkki ta peaks ise otsima. Jaa, mine tunde järgi. Ma oeg lähen, ma ei kuulnud nüüd üldse eriti. Ei Kas ta on ikka seal või? Ei, mine vaata! Kõik on roolik, kõik on hästi! Halva ei ole seal! Okei, mine aru! Eks sa nüüd siia läksid? Oota, mida vittu? Ma olen seda kätte saanud. Selle kirja ma olen mennä näinud. Ta on meie hinge varem kui vaadat. Jaa! So tough!